A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Tov jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc ziouc baengh orn. Yie zungv dingc hnangv weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh lorngh yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux fei fuqv, yie haih gorngv maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv buangh yie. Yietc liuz caux yiem, Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov, Ziouv tipv jaax zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux, buatc Ziouv nyei qaqv hengx faaux. Yie gengh sienx dingc, douc baac Tin-Hungh ziouc goux yie. Maiv gunv yiem hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maaih zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv goux jienv yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maaih gamh nziex, yie hiuv Ziouv guangc zuiz bun yie. Maaih zaux hlo gau, Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daaih liuz ziangh nzauh nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu nangh bun cing-mingh ninh jiex daaih. A'ngunc hnoi mienh muoz mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Naaiv deix caamx mbuo zoux deix haaix nyungc gong fai? Nor, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih zanc mbuo aengx mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv Maako Sou mbuo gorngv naaiv deix caamx nyei se benx dongh wuov Gaa^lai wuov norm leiz-baaix, dongh wuov Ziouv Yesu zuqc daic yiem wuov ziepc nzaeng jaax, se weic yie nyei zuiz, weic meih nyei zuiz orqc. Ndaangc dongh Ziouv Yesu ninh zuqc ding yiem wuov ziepc nzaeng jaax wuov, ninh yaac longc qaqv nyei njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Tin-Hungh nyei waac gengh nyei longc jienv haic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo za'gengh nyei duqv buatc Ziouv Yesu yiem naaiv Ziouv Yesu nyei waac orqc. Ih hnoi mbuo mangc taux Maako Sou 13 zaang. Nor wuov zanc mbuo gorngv taux naaiv 13 zaang naaiv orqc, gorngv deix yaac gorngv taux Ziouv Yesu dingc zuiz nyei jauv. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux haaix nyungc mbuo jangx duqv nyei fai? Se zeiz nyei orqc, auv-guaav fongc horc nyei jauv. Auv-guaav longc i norm dongh siqv jaax-zinh aiv jiex, faix jiex wuov fongc horc, mv baac Ziouv gorngv naaiv dauh auv-guaav bun gauh camv jiex nor. Naaiv orqc nor mbuo piatv mv duqv muangx, mbuo mingh doqc Ging-Sou zaam mangc weic haaix diuc Ziouv Yesu hnangv nor gorngv. Nor Ziouv Yesu gorngv liuz hnangv haaix nor, nor ih hnoi naaiv yiem naaiv 13 mbuo doqc da'yietv mingh taux da'nyeic ndaangc oc. Naaiv Ging-Sou gorngv, Yesu cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov zanc, maaih dauh ninh nyei sai-gorx gorngv, Sai-Diex aac, mangc gaax, naaiv deix la'bieiv hlo haic, biauv yaac gengh nzueic haic. Yesu dau, Meih buatc naaiv deix domh biauv nyei fai? Maaih norm hnoi yietc zungv oix zuqc caeqv nzengc, maiv maaih yietc kuaaiv la'bieiv lapv jienv aqv. Mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, cing-nzengc haic nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh heuc yie mbuo cuotv daaih weic bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv, weic bun yie mbuo buoqc zaangc Ziouv. Ziouv aac, se gorngv yie mbuo maiv hiuv Ziouv, yie mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor buoqc zaangc, yie mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor yiem weic Ziouv nor, tov Ziouv Tin-Hungh ih hnoi koi yie mbuo m'zing, tov Singx Lingh tengx yie mbuo porv mengh Ziouv nyei waac bun yie mbuo dauh dauh ih hnoi duqv muangx haiz nyei, bun Ziouv nyei waac gengh nyei zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orqc, mbuo lomh nzoih nyei mangc Ziouv nyei waac orqc, yiem naaiv Maako Sou 13 zaang oc. Da'yietv naaiv orqc gorngv, Ziouv Yesu cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Dongh yiem 12 zaang gorngv Ziouv Yesu yiem wuov zaangc Ziouv nyei biauv njaaux Ziouv nyei waac. Liuz Ziouv Yesu yaac aengx zueiz jienv mangc mienh dorh nyaanh daaih fongc horc. Ziouv Yesu yaac heuc ninh sai-gorx cuotv daaih njaaux gorngv taux wuov dauh auv-guaav fongc horc nyei jauv. Nor mbuo buatc gorngv Ziouv nyei sai-gorx dongh Ziouv heuc daaih wuov, heuc daaih weic njaaux ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh mingh haaix, ninh mbuo yaac caux jienv mingh. Ziouv Yesu nyanc haaix nyungc, ninh mbuo yaac caux jienv Ziouv Yesu nyanc. Cuotv liuz maaih deix ziangh hoc nor, Ziouv Yesu yaac cuotv lengh nyei dorngx mingh daux gaux. Nor yietv cuotv zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv wuov zanc nor, maaih dauh sai-gorx mbuox Ziouv oc gorngv se, Ziouv aac, mangc gaax maah, naaiv deix wuov la'bieiv hlo haic, biauv yaac gengh nzueic haic. Mbuo nyei laangz fai mbuo nyei wuov mungv nor gauh camv, mbuo zoux biauv longc yiem wuov laangz nor longc ndiangx, zinh ndaangc nor longc hlauv orqc, ih zanc nor longc ndiangx. Buatc ziex dauh mienh muoz-doic nyei biauv nzueic gauh aqv, longc ndiangx, ndiangx longx gauh aqv. Nor orqc, maaih baav guoqv nor ninh mbuo longc la'bieiv. Longc la'bieiv hlo nyei, la'bieiv gengh nyei jaaix haic. La'bieiv se longc daaih zoux daaih se wuonv. Nor naaiv aqv, nor ninh mbuo yiem wuov zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv cuotv wuov, sai-gorx yietv cuotv daaih naaiv buatc ga'nyiec biauv, zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv naaiv gengh nyei nzueic haic. Nor orqc, longc la'bieiv hlo nyei zaux. I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo longc jienv haic buatc zaangc Ziouv nyei biauv. Yiem wuov Ging-Sou wuov jiex gorn wuov Ndaawitv ninh oix zoux buatc zaangc Ziouv nyei biauv, mv baac ninh mv duqv zoux, weic zuqc Ziouv gorngv, Meih nyei buoz hnangv haaix nor, maaih nziaamv guoqv camv haic nyei a'leiz se zinh ndaangc orqc benx hungh diex nor oix zuqc mborqv jaax henv nyei wuov dauh. Nor Ndaawitv ninh duqv Ziouv Tin-Hungh tengx. Nor I^saa^laa^en Mienh orqc, ninh mbuo mingh mborqv jaax nyei a'leiz se mv zeiz mborqv jaax yiem loz-guoqv guaih la'guaih mborqv, mv baac mborqv ganh fingx mienh daaih caangv ninh mbuo nyei ndau, ninh mbuo zuqc mborqv, zuqc goux mangc ninh mbuo baeqc fingx. Orqc, zinh ndaangc nor jomc nyei nor ninh mbuo haih caangv ndau, ninh mbuo haih daaih luv daaih caangv lai-hnaangx lo haaix. Hnangv naaiv orqc, benx hungh wuov dauh naaic se gengh yaac zuqc henv nyei. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ndaawitv benx hungh gengh nyei henv haic. Hnangv naaiv nor Ziouv gorngv, O Ndaawitv naaic, yie mv bun meih zoux nyei buoqc zaangc biauv. Mv baac Ndaawitv gorngv, O Ziouv aac, se gorngv meih mv bun yie zoux buoqc zaangc biauv, tov bun yie liuc leiz ziangx nyungc-nyungc jaa-sic bun nyei dorn, Saa^lo^morn, zoux nor orqc. Nor Saa^lo^morn duqv zoux, zoux daaih longx nzueic gauh aqv. Haaix dauh hungh diex yaac oix daaih mangc, haaix dauh hungh diex yaac oix daaih buatc. Mv baac nqa'haav laaix I^saa^laa^en Mienh maiv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo zuqc wuov naaiv win-wangv daaih mborqv baaic nzengc. Liuz nqa'haav Helotv, gorngv Helotv nor maaih ziex dauh Helotv nyei. Mv dauh Helotv heuc wuov domh Helotv wuov dauh wuov, ninh se dongh wuov oix daix Ziouv Yesu gamh nziex haiz gorngv se wuov I^saa^laa^en Mienh nyei hungh daaih cuotv seix aqv. Ninh jiez gorn aengx ceix wuov buoqc zaangc Ziouv nyei biauv. Nor ninh ceix buoqc zaangc Ziouv nyei biauv naaic mv zeiz gorngv se ninh hnamv Ziouv, ninh oix buoqc zaangc Ziouv, mv baac ninh oix longc hnyouv wuov I^saa^laa^en Mienh. Zien-zien ninh mv zeiz benx I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh yiem haaix dauh daaih? Yiem wuov Yaakopv. Yaakopv maaih 12 dauh dorn. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh 12 dauh dorn naaiv, I^saa^laa^en Mienh maaih 12 fingx. Mv baac naaiv Helotv ninh se yiem Esaau daaih. Esaau se ninh mbuo fingx se maiv longc Ziouv, maiv gan Ziouv, mv baac Helotv naaiv ninh daaih gunv Yiu fai gunv I^saa^laa^en Mienh naaiv se duqv wuov Lomaa hungh liepc ninh faaux daaih, weic zuqc norm ziangh hoc naaiv wuov Lomaa Janx gunv jienv I^saa^laa^en Mienh, weic I^saa^laa^en Mienh maiv muangx Ziouv nyei waac. Naaiv se njaaux mbuo, mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac nor, mbuo zuqc zuiz gunv jienv mbuo. Helotv jiez gorn zoux norm leiz-baaix biauv ndaangc Ziouv Yesu cuotv seix 20 hnyangx. Liuz norm leiz-baaix biauv zoux ziangx yiem wuov 63 wuov hnyangx se Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen 33 hnyangx hnangv. Nor hnangv nor norm-norm leiz-baaix biauv naaiv longc ziangh hoc zoux mbu'ziex hnyangx. Nor mbuo hnamv orqc, se ndaangc Ziouv Yesu cuotv seix 20 hnyangx, liuz zoux ziangx yiem hnyangx 63, se longc ziangh hoc zoux 83 hnyangx. Nor Helotv ninh longc wuov la'bieiv baeqc zoux daaih za'gengh nyei nzueic haic. Ninh mbuo yaac longc jiem nzaatv jienv nyutc yietv ziux naaic jiem naaic ninh hnangv nor aengx cuotv daaih, gengh nyei maaih njang-laangc, gengh nyei nzueic haic. I^saa^laa^en Mienh fai Yiu orqc, maiv gunv yiem haaix ndau, ninh mbuo yaac mingh wuov buoqc zaangc Ziouv yiem wuov Ye^lu^saa^lem wuov. Nor hiuv ninh mbuo duqv leiz-baaix biauv daaih, ninh mbuo buatc gorngv leiz-baaix biauv naaiv gengh nyei longc jienv haic aqv. Leiz-baaix biauv naaiv bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo hnangv naaic sienx orqc. Naaiv zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv naaiv se zoux bun ninh mbuo haiz maiv gamh nziex ninh mbuo win-wangv. Sai-gorx mbuox Yesu, Mangc gaax naaiv deix la'bieiv ndongc naaiv hlo, ndongc naaiv nzueic nor, ninh oix hnangv haaix nor saaix Ziouv Yesu, O, mbuo maaih leiz-baaix biauv, Ziouv aah! Mbuo mv zuqc gamh nziex Ziouv caux mbuo yiem. Nor orqc, dongh norm ziangh hoc naaic Ziouv Yesu gorngv taux Ziouv Yesu daic nyei jauv naaic, ninh nyei sai-gorx mv bieqc hnyouv. Gorngv taux ninh se benx Njoux Ziouv aqv, ninh nyei sai-gorx yaac mv bieqc hnyouv, bieqc hnyouv deix, mv bieqc hnyouv deix. Naaiv ih jaax hnoi naaiv mbuo haiz Ziouv nyei waac naaic, maaih deix mbuo bieqc hnyouv deix, mbuo yaac mv bieqc hnyouv deix. Mbuo hnangv mbuo bieqc hnyouv nor yaac mv bieqc hnyouv. Mv baac mv dungx tuix bouc gunv hoqc jienv Ziouv nyei waac mingh hnangv wuov Ziouv nyei sai-gorx wuov orqc. Yiem Ziouv Yesu daic liuz pa'nangh daaih, ninh mbuo m'zing njang, O, naaiv se benx Ziouv aqv. Mbuo horpc zuqc gauh bieqc hnyouv gauh camv. Ziouv Tin-Hungh nyei sai-gorx weic zuqc maaih Ziouv nyei Ging-Sou fiev jienv bun mbuo, bun mbuo buatc gorngv taux Ziouv Yesu nyei jauv, Ziouv Yesu daic nyei jauv, aengx pa'nangh daaih yaac gorngv taux Ziouv Yesu se benx Ziouv Tin-Hungh nor orqc. Ziouv Tin-Hungh se maaih Zaangc Diex, dongh wuov mbuo heuc Ziouv Tin-Hungh, maaih Singx Dorn se Ziouv Yesu, liuz maaih Singx Lingh. Mv baac mbuo dauh benx yietc dauh gengh nyei aqc duqv bieqc hnyouv, mv baac mbuo laengz zingh Ziouv. Zinh ndaangc 2000 lengh hnyangx Ziouv Yesu daaih biux mengh yiem wuov sin zaangc. Norm sin zaangc m'zing haih mangc duqv buatc, mv baac ih zanc Ziouv Yesu biux mengh benx lingh wuonh, benx Singx Lingh nor, mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo hiuv duqv nyei. Liuz Ziouv haih yiem mbuo nyei hnyouv orqc. Sai-gorx mbuox Ziouv, Mangc gaax naaiv biauv naaiv ndongc naaiv nzueic, la'bieiv ndongc naaiv hlo. Ziouv Yesu hnangv nor dau yiem naaiv da'nyeic gorngv, Yesu dau, Meih buatc naaiv deix domh biauv nyei fai? Maaih norm hnoi hieh zungv oix zuqc caeqv nzengc, maiv maaih yietc kuaaiv la'bieiv lapv jienv aqv. Ziouv Yesu gorngv naaiv joux waac gorngv taux Ziouv nyei buoqc zaangc nyei biauv, dongh wuov I^saa^laa^en Mienh a'hneiv duqv buatc Ziouv nyei buoqc zaangc biauv. Ninh mbuo sienx dingc gorngv se Ziouv caux ninh mbuo yiem weic ninh mbuo maaih buoqc zaangc nyei biauv yiem naaic. Nor Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx, Mv dungx a'hneiv naaiv deix mbuo buatc naaiv, mv lauh nor zuqc caeqv nzengc, maiv maaih yietc kuaaiv la'bieiv lapv jienv aqv. Orqc, weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv njaaux gorngv maiv zeiz gorngv maaih buoqc zaangc nyei biauv yiem wuov laangz fai yiem wuov mungv maaih nor, maaih Ziouv caux mbuo yiem aqv. Se maiv zeiz. Maaih ziex norm laangz maaih buoqc zaangc biauv mv baac zungv hnangv nor mienh zungv mingh gapv zunv zoux leiz-baaix. Maaih deix buoqc zaangc biauv mienh mingh gapv zunv zoux leiz-baaix zungv maaih Ziouv yiem naaic. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo se maiv duqv zoux horpc Ziouv Tin-Hungh hnyouv, maiv zeiz longc wuov hnyouv buoqc zaangc Ziouv, orqc, maiv longc Ziouv nyei zien leiz buoqc zaangc Ziouv. Hnangv nor se maiv maaih haaix nyungc a'leiz orqc. Ziouv Yesu yaac njaaux ninh mbuo gorngv, Mv lauh naaiv norm biauv naaiv zuqc caeqv nor, gaax mbuo mangc oix sai-gorx mbuo ninh mbuo daaih naaic. Naaiv Ziouv Yesu gorngv nyei jauv se gengh zien nyei. Yiem hnyangx 70 hnyangx wuov hnyangx wuov, Mbaa^mbi^lon daaih mborqv baaix nzengc, mborqv mbaang nzengc. Caux ih zanc daaih naaic, Ziouv Tin-Hungh nyei buoqc zaangc nyei biauv naaic hnangv nor daaih hnangv wuov lingh nor, maiv haaix nyungc aqv. Weic haaix diuc? I^saa^laa^en Mienh funx gorngv se naaiv norm buoqc zaangc nyei biauv naaiv se longc jienv haic. Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv hnangv. Haaix dauh yiem haaix norm guoqv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh yaac zuqc mingh wuov buoqc zaangc Ziouv nor. Orqc, yie caux meih mbuo yiem ganh norm guoqv naaiv, mbuo yaac maiv nyaanh maaiz ceix ndaix mingh buoqc zaangc Ziouv wuov nor, se maiv haaix nyungc a'leiz bun mbuo aqv, zeiz nyei fai? Mv baac Ziouv zoux nyei jauv mbuo gengh nyei peix fuc haic. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 19 wuov orqc, gorngv se hnangv nor, Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. Orqc, weic haaix diuc gorngv Tin-Hungh nyei? Weic zuqc Tin-Hungh daic weic mbuo nyei zuiz zuoqc mbuo nzuonx daaih hnangv nor, mv zeiz benx mbuo nyei aqv. Nor orqc, Ziouv nyei singx dinc, Ziouv yiem nyei, mv zeiz yiem wuov leiz-baaix biauv orqc. Maaih deix mienh gorngv, Ov, naaiv se cing-nzengc nyei dorngx, leiz-baaix biauv meih daaih meih zuqc tutv nqoi haih. Fai, Ov, hnangv nor orqc, taux naaiv leiz-baaix biauv naaiv cing-nzengc nyei dorngx, meih gorngv-baeqc mv duqv, meih limh ga'naaiv mv duqv, yiem wuov leiz-baaix biauv hnangv. Hnangv nor naaiv yietv cuotv leiz-baaix biauv nor gorngv-baeqc duqv fai? Nor orqc, zeiz nyei, maaih deix mienh hnangv naaic zoux, mv baac naaiv zien-zien nyei Ziouv nyei leiz-baaix biauv se mbuo ganh aqv, mbuo nyei sin aqv, mbuo nyei naaiv norm sin zaangc aqv. Mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo duqv zipv Ziouv nyei njoux en yaac mbuo weic haaix diuc mbuo mv liemh zeih mingh caux Ziouv yiem? Ziouv Tin-Hungh liouh jienv naaiv norm sin bun mbuo, weic bun mbuo fu-sux Ziouv orqc. Mbuo zuqc longc mbuo nyei norm sin naaiv, longc mbuo nyei maengc fu-sux Ziouv hnangv 30 nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv wuov nor. Nor aqv, Ziouv nyei singx dinc se nangh nyei, se mv zeiz benx yietc norm biauv. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh nyei bieqc hnyouv orqc, gorngv se Ziouv nyei singx dinc se mbuo aqv. Mbuo sienx zien sienx Ziouv, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, Ziouv nyei leiz yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo a'hneiv nyei zoux. Mv zeiz gorngv mbuo leiz hnangv nor nor mbuo zoux nor, mbuo nyei sin zaangc zoux hnangv, mbuo nyei hnyouv mv zoux, haiz kouv gauh aqv. Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo yiem hnyouv zoux cuotv daaih. Buoqc zaangc Ziouv se benx wuov fu-sux Ziouv, buoqc zaangc Ziouv, Ziouv a'hneiv nyei zipv. Naaiv mbuo buatc gorngv se orqc, sai-gorx mbuo a'hneiv nyei mbuox Ziouv mangc ga'naaiv nzueic gauh aqv. Nyungc-nyungc dongh mbuo mangc duqv buatc nyei nzueic gauh aqv. Biauv mienh zoux ndongc haaix longx, wuov nzueic gauh mingh hungh diex nyei biauv maah, gengh nyei nzueic gauh aqv. Mv baac hnangv nor mv hienx liuz nyei yiem. Ziouv oix mbuox ninh mbuo gorngv nyungc-nyungc naaiv yiem naaiv baamh gen naaiv, dongh mbuo mangc duqv buatc nyei naaiv oix mietc nzengc. Ninh mbuo zungv funx jiez gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei biauv maaih Ziouv yiem jienv nor, za'gengh nyei wuonv haic aqv. Mv maaih haaix nyungc haih daaih zoux duqv waaic, zoux duqv mbaangc aqv. Yiem da'faam wuov, Ziouv Yesu ziouc zueiz jienv ga'lanv mbong zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei doix ngaanc wuov zanc, Bide, Yaagorpc, Yo^han caux An^ndaa^lun daaih bingx jienv naaic ninh, Tov mbuox yie mbuo oc. Naaiv deix sic haaix zanc oix cuotv? Naaiv deix yietc zungv sic cuotv wuov zanc, maaih haaix nyungc jangx-hoc bun cing ziangh hoc taux? Nor orqc, Ziouv Yesu caux jienv ninh sai-gorx mbuo cuotv zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv. Ninh nyei sai-gorx mbuox Ziouv Yesu mangc wuov, orqc, wuov biauv ndongc naaiv nzueic nor, nzunc hnoi Ziouv Yesu hiuv nyei. Ninh mbuo hnangv haaix nor, Ziouv Yesu yaac aengx oix njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv se naaiv yiem naaiv baamh gen naaiv nyungc-nyungc oix mietc nzengc. Ziouv Yesu ziouc baac baac mingh zueiz jienv wuov ga'lanv mbong. Naaiv norm ga'lanv mbong dongh wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv yiem doix ngaanc. Ninh mbuo zueiz jienv ninh mbuo aengx mangc. A'jang maaih dauh sai-gorx naaic, mbuo mv hiuv gorngv haaix dauh sai-gorx naaic orqc. Mv nzunc hnoi nor maaih buo dauh sai-gorx bingx jienv oix hiuv dongh Ziouv Yesu gorngv nyei nor, ninh mbuo sienx nyei gorngv se gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei buoqc zaangc biauv waaic nor, ndongc haaix yaac nyungc-nyungc naaiv baamh gen oix mietc aqv. Ninh mbuo duqv mangc wuov loz-ngaengc waac nor orqc, mienh muoz-doic, yiem wuov loz-ngaengc waac maaih ziex nyungc dongh wuov Ging-Sou gorngv naaic, gorngv taux Ziouv Yesu nyei jauv mv gaengh cuotv daaih. Liuz Ziouv Yesu daaih liuz cuotv daaih aqv. Liuz mv baac aengx corc aengx maaih camv nyei dongh wuov loz-ngaengc waac, siang-ngaengc waac gorngv jienv naaiv, yiem mbuo nyei naaiv seix ih zanc naaiv corc mv gaengh cuotv daaih. Ninh mbuo deix buo dauh sai-gorx, ninh mbuo oix hiuv, ninh mbuo bingx jienv daaih naaic Ziouv Yesu. Yie buatc gengh nyei orn nyei hnyouv gorngv se se gorngv mbuo hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic, maaih haaix nyungc dongh mv bieqc hnyouv wuov, tov Singx Lingh porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv. Weic zuqc maaih deix naaic mbuo mangc mienh porv mengh naaic mbuo mv haih bieqc hnyouv. Yie ganh yaac benx dauh dongh wuov porv mengh Ging-Sou naaic yie mv haih lorz duqv waac gaux porv mengh weic zuqc Ziouv nyei waac naaic gengh nyei ndo haic. Nor, yie porv mengh hnangv nor, aengx maaih ganh deix porv mengh hnangv wuov. Mv baac nyei a'leiz daaih fih hnangv nyei hnangv orqc, gorngv nzaangc i caux gapv jienv i benx biei, zeiz nyei fai? Nyungc aengx maaih nyungc nzaangc gapv jienv haih benx biei. Maaih buo caux yietc gapv jienv yaac benx biei orqc. Aengx maaih i lengh caux yietc lengh gapv jienv yaac benx biei. Nor, hnangv nor mbuo zuqc mangc ziex dauh fin-saeng porv mengh nor haih tengx mbuo bieqc hnyouv. Ih zanc yiem muonz dauh fin-saeng ninh porv mengh bun yie, yie bieqc hnyouv Ziouv nyei waac camv jienv faaux. Zinh ndaangc yie bieqc hnyouv hnangv nor, ih zanc yie aengx bieqc hnyouv gauh camv naaiv. Gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic nor, mienh muoz-doic, tov orn mbuo nyei hnyouv nor. Gorngv mbuo mv bieqc hnyouv naaiv nor, bun mbuo mingh lorz. Ih jaax hnoi naaic maaih yiem wuov YouTube nyungc-nyungc maaih nyei nor, mbuo nyei mienh waac nor maaih nangc camv, mv baac mbuo daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo nor, Singx Lingh bun mbuo bieqc hnyouv. Ninh mbuo oix hiuv duqv nor, ninh mbuo gorngv se, O, haaix zanc cuotv daaih laeh, fin-saeng aac? Weic zuqc wuov Se^kaa^li^yaa nyei sou yaac fiev jienv gorngv taux nqa'haav laai wuov norm hnoi nor, Ziouv Yesu yaac njaaux Ging-Sou bun ninh mbuo nyei sai-gorx buo hnyangx caux jienv ninh mbuo yiem. Naaiv orqc, Ziouv njaaux Ziouv nyei waac yaac njaaux loz-ngaengc waac bun ninh mbuo duqv buatc ziex nyungc nyei, ninh mbuo bieqc hnyouv deix nyei nor, ninh mbuo daaih naaic Ziouv Yesu gorngv se haaix zanc dongh wuov norm leiz-baaix biauv zuqc mietc. Caux jienv ninh mbuo yaac hiuv gorngv se haaix zanc naaiv norm baamh gen oix zuqc mietc. Nor Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, maaih buo nyungc jauv zeiz orqc. Da'yietv se maaih wuov jaav douc waac mienh cuotv daaih. Da'nyeic se maaih mborqv domh jaax, norm guoqv caux norm guoqv mborqv jaax hnangv jiex gorngv orqc. Nor, norm guoqv caux norm guoqv mborqv jaax liuz, aengx maaih hnangv haaix nor, daux dongz nyei jauv, yaac maaih wuom yiemx nyei jauv, yaac maaih douz orqc, douz yiem wuov lomc daaih. cuotv liuz mborqv jaax nyei jauv maaih mv deix. Liuz maiv daan naaiv, maaih deix yaac maaih hnangv haaix nor nziaaux buonc orqc, domh nziaaux daaih buonc biauv mbaang. Yaac maaih wuov douz zieqc biauv, se mv zeiz gorngv mienh dimv. Maaih baav guoqv hnangv Meiv Guoqv wuov, maaih ziex nzunc mbuo duqv haiz orqc, douz daaih douz zieqc mbuo nyei biauv yiem wuov lomc daaih yietv zieqc naaic daaih hnangv nor, mienh dengh mv duqv, liemh biauv yietc norm laangz zieqc nzengc. Naaiv mbuo hnamv daaih maaih cuotv aqv fai? Zeiz nyei orqc, maaih cuotv daaih mbuo duqv buatc nyei, mbuo duqv haiz fienx. Lengc jeiv ih zanc naaiv mbuo maaih naaiv gorngv waac nyei ga'naaiv naaiv mobile phone naaiv mbuo buatc orqc, maaih naaiv deix jauv cuotv daaih, maaih douc waac mienh camv haic cuotv, maaih mborqv jaax nyei jauv camv haic cuotv daaih aqv. Naaiv maaih naaiv ngorc hnaangx nyei jauv camv haic. Hnangv nor orqc, bun mbuo zieqv duqv gorngv ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv se benx nqa'haav laai dongh wuov Ziouv Yesu oix nzuonx daaih zipv Ziouv nyei jiu-baang. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv yiem Maako Sou 13 zaang da'hmz naaiv gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Maaih mienh camv nyei oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv, Yie dongh Giduc aqv. Ninh mbuo ziouc nduov mienh camv. Ih jaax hnoi maaih camv haic njaaux jaav leiz nyei mienh. Ging-Sou gorngv ninh mbuo nduov duqv mienh camv nor orqc, ninh mbuo longc Ziouv Yesu nyei mbuox gorngv ninh mbuo se benx Giduc. Ziouv Yesu nyei mbuox se haaix nyungc? Yie dongh Giduc aqv. Giduc nyei a'leiz se dongh liepc daaih. Hnangv nor ninh mbuo haih gorngv, Yie mv baac dongh Ziouv liepc daaih, yie se benx Ziouv Giduc aqv. Naaiv nor orqc, Ziouv Yesu gorngv taux gorngv se ninh se dongh wuov yietc liuz ziangh jienv nyei wuov dauh Ziouv. Ziouv nyei mbuox se hnangv naaiv. Liuz Ziouv yaac se benx naaic dauh se yietc liuz ziangh jienv nyei wuov dauh Ziouv wuov. Dongh Ziouv Tin-Hungh heuc Mose mingh mbuox Faalo Hungh bungx I^saa^laa^en cuotv, bun mbuo cuotv mingh buoqc zaangc Ziouv, bungx nqoi ninh mbuo aqv. Nor orqc, ninh mbuo benx nouh yiem naaic 400 lengh hnyangx aqv. Mose naaic gaax, Ziouv aac, se gorngv yie mingh nor, yie mbuox ninh mbuo gorngv se Ziouv heuc gorngv se bungx mbuo cuotv, ninh mbuo oix gorngv se, Ziouv haaix dauh Ziouv? Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, mbuox heuc yietc liuz ziangh jienv wuov dauh paaiv yie daaih lorz meih mbuo. Nor Ziouv Tin-Hungh se ninh nyei mbuox caux ninh se benx zien. Ninh nyei mbuox, ninh heuc yietc liuz ziangh jienv se ninh se dongh benx yietc liuz ziangh jienv. Ninh yaac maiv goiv yienc, ninh yietc liuz hnamv mbuo. Ninh ceix naaiv norm lungh ndiev naaiv weic ninh hnamv, ninh ceix mbuo. Weic ninh hnamv, ninh bun mbuo duqv bungx nqoi. Se gorngv ninh hnamv nor, ninh aapv jienv mbuo, aapv jienv Aa^ndam Ewaa zoux ei nyei hnyouv, zoux ei nyei hnyouv. Naaiv se mv zeiz hnamv. Hnamv se mv zeiz aapv jienv orqc. Hnamv se bun duqv bungx nqoi. Nor mv baac gauh fiqv haic, mbuo baamh mienh Aa^ndam Ewaa ninh mbuo ginv ei ninh mbuo nyei hnyouv, ginv muangx Saadaan, mv muangx Ziouv nyei waac. Laaix ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, liuz za'naaic maaih zuiz nyei jauv cuotv daaih, zuiz nyei jauv cuotv daaih ziouc maaih daic nyei jauv cuotv daaih. Mv baac hnangv nor yaac zeiz, Ziouv hnamv haic mbuo, Ziouv aengx njiec daaih daic weic mbuo. Yiem wuov Yo^han Sou da'hmz zaang 58 yaac gorngv taux gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, Apc^laa^ham maiv gaengh cuotv seix yie zungv yiem jienv aqv. Nyei a'leiz se yietc liuz nyei yiem jienv. Yiu I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo haiz ninh mbuo naaic duqv fuqv camv haic weic zuqc ninh mbuo benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Yiem wuov Tin Deic Douh 11 zaang Ziouv heuc Apc^laa^ham cuotv. Ziouv oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Nor hnangv naaic orqc, I^saa^laa^en naaiv yiem Apc^laa^ham daaih benx Apc^laa^ham zeiv-fun, ninh mbuo a'hneiv haic, ninh mbuo duqv benx Apc^laa^ham zeiv-fun, ninh mbuo duqv fuqv, ninh mbuo daic naaiv ninh mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh guoqv se benx ninh mbuo nyei hnangv. Nor ninh mbuo gengh nyei taaih haic Apc^laa^ham, mv baac Ziouv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen njaaux naaiv ninh mbuo maiv zipv Ziouv Yesu. Orqc, Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv se, Yie se Giduc. Giduc nyei a'leiz naaiv se, Yie se benx yie, dongh wuov yiem ndaangc Apc^laa^ham wuov, dongh wuov yietc liuz yiem wuov. Maaih baav mienh dongh wuov ninh mbuo gorngv se ninh mbuo se benx Giduc, ninh mbuo nduov mienh camv. Ninh mbuo se gengh nyei nduov mienh camv. Yiem hnyangx 132 wuov jiez gorn aqv, caux ih zanc cuotv jiez daaih aqv. Nor hnangv naaiv orqc, mbuo taux naaiv nqa'haav laai nyei ziangh hoc mbuo yiem naaiv se benx wuov jiu-baang nyei seix aqv. Jiu-baang nyei seix benx nqa'haav laai nyei seix. Mbuo dauh dauh maiv daan gorngv wuov kungx I^saa^laa^en Mienh haih daaih sienx Ziouv hnangv. Mv baac mbuo orqc, mbuo Iu-Mienh ganh fingx mienh haih daaih sienx Ziouv. Naaiv aqv, Ziouv Yesu ninh daaih daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo haih duqv daaih sienx Ziouv. Ziouv nyei en, mbuo haih duqv benx Ziouv nyei baeqc fingx. Mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc se benx wuov jiu-baang nyei ziangh hoc. Mbuo duqv benx Ziouv nyei jiu-baang, Ziouv heuc mbuo benx ninh nyei siang-muangz. Mv lauh Ziouv Yesu oix nzuonx daaih zipv ninh nyei jiu-baang. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? sienx wuonv Ziouv Yesu, mv dungx bun ganh dauh nduov, mv dungx bun njaaux jaav leiz nyei jauv daaih nduov mbuo, guangc mienv liuz nduov, fai sienx liuz Ziouv corc zoux jienv zuiz mingh. Naaiv deix zungv benx jaav nyei jauv. Mbuo zuqc daaih mangc Ziouv nyei waac, mangc gaax Ziouv hnangv nor njaaux mbuo. Orqc nor bun mbuo hoqc Ziouv nyei waac, bun mbuo oix hiuv duqv Ziouv Yesu, maiv daan hiuv duqv Ging-Sou hnangv, mv baac hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu Giduc se benx yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv. Mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo sienx Ziouv dongh wuov zien wuov dauh Ziouv. Zien wuov dauh Ziouv se kungx maaih nduqc dauh Ziouv hnangv. Nor maaih deix gorngv yie mv sipv mienv, yie mv sienx haaix nyungc nyei a'leiz se naaic se mbuo ganh sienx mbuo ganh, mbuo se benx mienv aqv, mbuo ganh benx mbuo nyei ziouv aqv. Naaiv aqv nor zuiz aqv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo sienx dingc Ziouv hnangv orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Nor da'nyeic nzunc mbuo aengx mangc orqc gorngv Ziouv mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv maaih buo nyungc jangx-hoc oix cuotv daaih. Da'yietv se maaih mienh gorngv ninh se benx Giduc aqv nyei a'leiz. Naaiv mbuo gorngv taux naaiv orqc. Da'nyeic nyungc se gorngv mborqv jaax nyei jauv wuov, mbuo oix gorngv mborqv jienv da'nyeic nzunc orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo ndaangc mbuo mingh nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv se gengh nyei hnamv haic yie mbuo. Yiem naaiv baamh gen se gengh nyei nzueic haic nyei dorngx, mv baac Ziouv bun yie mbuo buatc gorngv naaiv dangh baav hnangv. Nor aengx gauh longx jiex nyei se yiem wuov Zaangc Diex nyei biauv. Nor Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv Yesu, bungx m'zing mangc zaqc Ziouv. Liuz yie mbuo hiuv duqv Ziouv aqv nor, bun yie mbuo gengh nyei maaih maengc oix yiem weic Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ih hnoi nyei waac tov Ziouv Tin-Hungh bun haih ziangh jienv yiem yie mbuo nyei maengc, aengx cuotv biouv, aengx bun ganh dauh duqv buatc Ziouv nyei njang yiem yie mbuo nyei maengc, aengx dorh naaiv Ziouv nyei njang nyei fuqv mingh taux ganh dauh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Yie mbuo ceng meih Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih qangx yiem naaiv lomh nzoih nyei duqv hoqc hiuv Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac se gengh nyei jaaix haic. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Ziouv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh nyei en caux mbuo dongh yiem orqc. Liuz da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Ninh zeiz baamh mienh daaih maaih ninh ganh nyei fangx-nzengc, ceng Tin-Hungh weic ninh zoux zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ziouv zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv mbuo horngh haic. Ceng Ziouv ninh gengh puix duqv ceng, yietc jangx taux Ziouv caux maaih hingh en zingh. Lorz maiv duqv, maiv maaih mienh hnangv Ziouv, hiuv duqv nzengc yie hnamv nyei nyungc-nyungc. Mangc buatc Ziouv nyei jauv, ninh nyei domh hatc maaz ninh gorngv hnangv nyungc-nyungc cuotv. Ninh bun mienh haih ginv, baamh mienh ginv maiv muangx ninh waac. Weic ninh mbuo zoux zuiz mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Zaangc Diex bun Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Cing-nzengc nyei Yesu Giduc daaih zuov zuiz-mienh. Baamh mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh nyei njoux en, yie jangx taux Ziouv.